Къардашлар, бугюн сыйлы гюн. Сонг да Аллагьгъа гьар макътав, биз сыйлы айны ичиндебиз. Огъар гёре дуадан хантав болмайыкъ бизин бусурман къардашларыбызгъа, Палестинадагъы, Гъаззадагъы. «لأنصرنك ولو بعد حين», – деп Аллагьу Тааланы сёзюн эсгере Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Зулму этилинген адам Аллагьу Таалагъа дуа этсе, Аллагьу Таала шо этген дуаны оьзюгер гётережек булутну уьстюнде. Сонг шогъар: «Мен сагъа жавап бережекмен, мен сагъа кёмек этежекмен, заман гетип буса да», – деп шо кепде айта Аллагьу Таала. О саялгъа хасокъда биринчилей, къардашлар, ондагъы, Гъаззадагъы бизин къардашларыбызгъа уллу зулму тюшген. Нечик де биз де бусурманлар болуп, ай, бир къаркъара болуп дейгенлей, шолагъа тюшген зулмуну биз де гьис этип, бизге де зулму этилинип турагъан адамлардан санайбыз оьзлерибизни. О саялгъа умут этебиз, шолай этилеген дуа негьакъ болмажакъ. Бир аз гёрюп къоймайыкъ. Адамны бир яман табиаты, яман хасияты бар. Оьзю, мисал учун, дуа этип, гьазир ону натижасын гёрмесе, аста-аста бир шону пайдасы ёкъму экен деп, шолай зат юрегине гелип къалмагъа ярай. Шолай зат бусурман адамны юрегине гелмеге ярамай, къардашлар. Неге тюгюл, Аллагьу Таала да Къуранда кёп ерлерде Къуранны эсгерген. Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам кёп гьадислери бар, дуаны агьамиятлыгъын англашдырагъан. О саялгъа биз хантав болсакъ, Аллагьу Тааланы алдында такъсырлы болагъанлардан боларбыз, къардашлар. Бу сагьат, къардашлар, гьали шо Гъаззада юрюлюп турагъан затны гёз алдыбызгъа алсакъ, шулай затны айтсакъ, хата тюгюл, ялгъан тюгюл. Гьали бусурманланы, ислам динни ахырдагъы бир 100 йыл яшавун, оьмюрюн алсакъ, шо 100 йылны ичинде дагъы гьали бу сагьат юрюлеген йимик эксиклик, биябурлукъ болмагъандыр бусурманлагъа. Валлагьил азим, болмагъандыр. Гьали бир давну масъаласын къояйыкъ. Олар даим бомба ташлай, оьлтюре дейген, о масъаланы эсгермейик. Гьали савлай алам гёре туруп, айрокъда хыйлы бусурман гьукуматлар бар туралы дёрт де янында Гъаззаны, шонда бу сагьат яшлар ачындан оьле. Я адамшавлу ашы ёкъ оланы, я ичмеге суву ёкъ, я дарманы ёкъ. Шо зат муна гьана бу сагьат юрюлюп турагъан иш, къардашлар. Дёрт де янында минглер булан, юз минглер булан бусурманлар бар, арив парахатлыгъы да бар, уьйлери де арив, исси де дюр. Аллагьгъа гьар макътав, ашама ашы да бар, ичме суву да бар. Амма оьзлер йимик бусурманлар, оьзлерини хоншулары гёз алдында шоланы ачындан оьле тура. Шу кепде биябурлукъ, валлагьил азим, болмагъандыр, къардашлар. Бу хас маъна яндан алып, бусурманлагъа биябурлукъ деп эсгеремен мен. Шолай дюр де дюр. Амма бираз эркин алсакъ, савлай дюньягъа да шу зат биябурлукъ. Гьали болгъунча уллу-уллу сёзлени кёп айта туруп олар, права человека, не билейим мен, либерализм, демократия деп даим шолай затланы айтып, адамлагъа гьасили оьзлерден бек булай адамны гьайын этеген, адамны гьакъларын ерине етишдиреген адамларбыз деп шо кепде савлай аламгъа оьзлерин шо кепде гёрсетип тургъан. Муна гьана гёз алдында бу сагьат, муна гьана шу зулму юрюлюп тура, гиччи яшлар ашама аш тапмайлы гёз алдында оьлюп тура, шону токътатып болмай, шогъар къаршы ачыкъдан сёйлеп болмай. Бу савлай дюньягъа да, валлагьил азим, къардашлар, шу зат биябурлукъдур. Шу кепде иш, гьали негер савлай дюньягъа деп айтаман, къардашлар? Гьали шу кепде иш шо жугьут миллетни яшларына бола болгъан эди буса, шу кепде ачувланар эдик шогъар, шу кепде къаршы сёйлер эдик. Неге тюгюл, о дин сёйленмей, булай гьали шу юрюлюп турагъан затгъа къарагъанда динни айырып эсгерилеген масъала тюгюл. Кимге болуп къалса да, адам болгъан сонг, гьатта адам болмай, гьайван болуп къалса да, гьайванны ачындан оьлтюре буса да, шо заманда да шо кепде Аллагь учун ачувланып адам сёйлемеге тарыкъ. Неге тюгюл, Аллагьгъа гьар макътав, къардашлар, бизин динибиз адилли дин, адилликге чакъырагъан дин. Нече керенлер мунда насигьатда эшитгенсиздир Пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьадисин, бир къатунну эсгерип, жагьаннам агьлю деген, сонг себебин англашдыра туруп, мишикни ачындан оьлтюрген саялы. Шу гьадисни англагъан адам, гьеч къайсы миллет болуп къалса да, къайсы динни юрютеген адам болуп къалса да, гьатта душманны яшлары болуп, шолай ачлыкъда гёрсе, шогъар рази болуп, шогъар индемей туруп боламы? Озокъда, болмай. Болмаса да, къардашлар, шу биз эсгерип гетген кюйде гьайванлар да тюгюл, сонг да бир башгъа динни юрютегенлер де тюгюл, адамлар, наристалар, гиччи, зайып яшлар, сонг да сени динингни юрютеген бусурманлар, айрыча Аллагьу Таала шо саялыгъа сени бойнунга гьакъ салагъан, шо бары да ишлер жыйылса да, шонда дёрт де янындагъы, шонда Египет болса да, Иордания болса да, Ливанда болса да, индемей, бир зат да этмейли, шу ишни оьтгерип тура, бу ишде, шу душманлыкъда юрюлюп, гьар гюн юзлер булан адамлар къырылып оьлюп тура. Бу кепде мунда оьтгерип, къыямат гюн Аллагьу Тааланы алдында олар жавап бермей боламы, къардашлар? Валлагьил азим, олар жавап бережек. Къарагъыз, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадисде муна бу сагьат юрюлюп турагъан затны сыпатлай, эсгере. Бу Абу Давуд риваят этген токъташгъан гьадис. Пайхаммарыбыз айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «يوشك الأمم أن تداعى عليكم», – дей. Ювукъ болуп тура ол вакъти, савлай бары да умметлер, ай, капир умметлер, сизге къаршы чыкъгъанлар, барысы да сизин уьстюгюзге тюшежек, дей Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьали ач адамлар ашама сюйген заманда ашны излеп табып, бир хадрадагъы ашгъа нечик барып гьавлап, уьстюне тюшюп, гьариси гьар яндан ашамагъа башлай. Шо кепде сизин гьалыгъыз болажакъ, дей Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ай, шо кепде сизин душманларыгъыз, тюрлю-тюрлю умметлер савлай барысы да сизге къаршы токътажакъ. Муна бу сагьат шо зат юрюлюп тура. Израиль башласа да, огъар поддержка берип, о Америкада, Англияда, башгъа шо гьукуматны башын тутгъанлар барысы да бир шунда. Халкъын айтмайман, къардашлар. Халкъында адиллик гёрюне, Аллагьгъа гьар макътав. Бир-бир бусурманлардан къаршылыкъны бек билдирте олар. Шо гьукуматларында гьукуматны башын тутгъан гьакимлени де айтаман. Шо кепде болажакъ деп Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, эсгерген заманда, о заман янгы динни алып дейгенлей, динни англап дейгенлей, сонг дин нечик бусурман адамгъа гюч, къуват бере, уллулукъ бере, шо затны гьис этеген асгьабалар тамаша этип: «Олай нечик болуп бола, гьей Аллагьны элчиси? Биз о заман аз болуп, ай, санав яндан аз болуп, шо саялыгъа болармы шо бизге гелеген гьал?» — деген заманда Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Тюгюл, сиз санав яндан аз болуп, о саялыгъа болмажакъ, — дей. — Ол гюнлер сиз кёп болажакъсыз», — дей. Гьали Аллагьгъа гьар макътав, миллиардлардан да 1 миллиард, 1 миллиард ярымгъа ерли санаву чыгъа бусурманларны. Аз тюгюл бусурманлар. Пайхаммар да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шо кепде айтгъан. Азлыкъдан болмажакъ деген о. Тек Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, «ولكنكم غثاء كغثاء السيل», — деген. Гьали бир ташгъын гетген заманда, татавулдан сув акъгъан заманда, артында къалагъан шо гьар бир наслары бола чы шо, ай, агъач гесеклери дейгенлей. Она гьана шолай болажакъ сизин гьалыгъыз деген. Шолай гючюгюз болмайгъан саялы, шолай, гьали шо зат нечик енгил зат бола, пайдасы болмай, алып, тайдырып ташлап къоягъан кюйде, кёп болсагъыз да, шо гьисапда болажакъсыз деген Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Кёп чю, бусурманлар аз тюгюл чю. Зулму юрюлюп турагъан ерни дёрт де янында юз минглер булан, миллионлар булан бусурманлар ёкъму? Бар чы, къардашлар. Тек 6-7 миллиондан жыйылынгъан Израиль дейген зат сюйген затын эте, огъар бирев де сёйлемей. Тартынып турмай бусурманлардан. Неге тюгюл, Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сыпатлагъан кюйде, шо сувдан сонг, татавулдан сув агъып гетген сонг къалгъан насгъа ошайгъан саялы бусурманлар. Сонг ахырында шо гьадисни Пайхаммарыбыз айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Аллагьу Таала сизин душманларыгъызны юреклеринден сизден тартынмакъны тайдыражакъ», — дей. Тартынмай чы. Муна гьана лап шу Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, эсгерген кюйде болуп тура. Ва амма сизин юреклеригизге, ай, бусурманлагъа айта, Аллагьу Таала вагьанны салажакъ, дей. О заман Пайхаммарны асгьабалары сорагъан: «Гьей Аллагьны элчиси, вагьан недир?» — дегенде, Шу кепде баян этген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам: «حب الدنيا وكراهية الموت». Дюньяны кёп сюймек ва оьлюп къалмакъдан бек тартынып, ола оьлюп къалмагъа яраймы деп, шондан бек арек турмакъ, муна гьана шодур вагьан деген. Ай, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, къардашлар, шу гьадисни ахырында себепни эсгере, негер шу гьалгъа биз чыкъгъанбыз. Неге тюгюл, гьатдан озуп, дюньяны кёп сююп, гьатдан озуп, саламатлыкъны кёп ахтарып, тийишли ери гелген заманда да, тийишли вакътиси гелген заманда да, ай, дюнья болсун, мал болсун дегенлей, шону аркъабызны артына ташлап, тийишли затны этмеге бажармайгъан саялы. Муна гьана лап да уллу себебидир бусурманланы шу осал, зайып гьалгъа етишдирген. Озокъда, къардашлар, алдагъы насигьатларда биз кёп эсгергенбиз. Пайхаммарыбыз да саллаллагьу алайгьи ва саллам даим асгьабалагъа айтып да гелген: «Саламатлыкъны ахтарыгъыз, парахатлыкъны тилегиз», — деп. Гьали бу гьадисден англамайыкъ, бусурман адам къачан буса да, нечик болса да, даим къалмагъар бармы экен, дав бармы экен, саламатсызлыкъны ахтарагъан адам тюгюл. Даим шолай болмагъа тарыкъ. Тек заманы гелген заманда саламатлыкъны артгъа тайдырып, Аллагь учун жанын да, къанын да, малын да къызгъанмайлы, шолай иш этме тарыкъ заманда шону да бажармагъа тарыкъ. Пайхаммарыбыз айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «لا تتمنوا لقاء العدو», — дей. Душмангъа ёлугъар эдим деп шону умут этмегиз, излемегиз, дей. «واسألوا الله العافية». Аллагьу Тааладан парахатлыкъны да тилегиз, дей. Айта о кепде. Тек ахырында айта: «فإذا لقيتموهم فاثبتوا», — дей. Амма тийишли заманы гелип, душмангъа къаршы турма заман гелген заманда токътагъыз, дей, къоркъмагъыз, дей, къайтмагъыз, дей. О саялы, къардашлар, озокъда, биз саламатлыкъны талап этебиз, амма намус тюшсе, шу кепде зулмуну гёрсек, бизин къолубуздан чыгъагъан зат бар буса, тилибиз булан айтып болуп, шону ачыкъ этип бола бусакъ, къоркъмайлы, тартынмайлы айтмагъа да, этмеге де тарыкъ. Шолай къоркъагъан саялы, тийишсиз еринден саламатлыкъны талап этеген саялы, бу сагьат араплар да башына тюшюп, башгъа бусурманлар да оьзлерини муна гьана шу зайып, осал гьалгъа шо саялыгъа салгъан. Тийишсиз еринден саламатлыкъны излемеге тарыкъ тюгюл. Намус тюшген заманда Аллагьу Тааланы да салып юрегинге: «Аллагь, сен магъа бу сагьат не буюрамысан, шону мен этермен», — деп адам тартынмайлы шо ишге бармагъа тарыкъ, къоркъмагъа тарыкъ тюгюл. Муна гьана шу затны англасакъ, къардашлар, шугъар гёре, шу англавгъа гёре, гьали оьсюп гелеген яшларыбызны тарбияламагъа бажарсакъ, гьали болуп турагъан ишлеге бакъгъан якъда, валлагь, бир зат сама этдим мен, къаст этдим деп, Аллагьу Тааланы алдында баргъан заманда шулай айтмагъа боларбыз. Амма булай маъналагъа да агьамият бермейли, яшларыбыз телефонлар булан, не билейим мен, телевизорлар булан, оьзлерини арасында юрюлеген шу пайдасыз, тарыкъсыз лакъыртлар булан да оьсюп, шо кепде биз де гьайсыз болсакъ, валлагьил азим, муна бу ишге де бизин ягъыбыздан хыянатлыкъ болажакъ. Аллагьу Таала тийишли кюйде, бизге буюргъан кюйде яшлагъа бермеге тийишли тарбияны да бергенлерден биз болмажакъбыз. О саялгъа, къардашлар, шу болуп турагъан затгъа хантав болмайыкъ, унутмайыкъ. Муна тюнегюн, бугюн башлангъан йимик юрегибизде турсун шу зат. Шону сама этмесек биз, шунча къыйынлыкъны гётерип турагъан бизин бусурман къардашларыбыз, къызардашларыбыз, гьар гюн оьлеген яшларыбызгъа бакъгъан якъда, шону сама бажармасакъ, айтма сама билмесек дегенлей, гьис этип сама бажармасакъ, дагъы бизден не бусурман бола? Оланы бир къаркъарасындан бир сан болабызмы дагъы биз, гьис этмей бусакъ олагъа болуп турагъан затны? О саялгъа, къардашлар, хантав болмайыкъ, дуа этейик, эсгерейик, айтайыкъ, бизден болагъан затны этмеге къарайыкъ, Аллагьу Тааладан да умут этип. Шолай этсек, иншааллагь, Аллагьу Таала бизге рази болар. Амма хантав болсакъ, валлагьил азим, Аллагьу Таала бизге ачувланажакъ. Шолай Аллагьу Таала оьзлеге ачувланагъанлардан этмесин бизин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.